Дмитриевич, доктор политических наук. Ол кимини диир. Бу культура олох интеллигент буолан эрэр. Бу туох пандемия хотулар, где-то чокунча сылынан явно көстөр бу. Тарихын ыллаҕына, во-первых, киһи театрга сылдьан бүттэ. Кини театрга сылдьыбат, театрга сылдьыбат, клубка сылдьыбат. Ону бу директор клуб биэркэлиттэ кэпсэппитэ эмиэ, таата. Ону мин диир. Мин хаһан кутунарым диэн бу пандемия бүппүтүн кэнниттэн киһи туох кэлиэ дэнэ. Культураҕа, культура дьиэтигэр, кулуупка, кулууп диэн центр, досуговый центр, да, досуговый центр. Онно кэллэ кэлбэттэр диэн вопрос. Аны улаанан билигин ол кини ол доктор политических наук это чума. Юрий Дмитриевич этэр. Да, бу билигин хахалар ох иеден эстер тугутутту тожихана 30 сылынан 30 сылынан диир. 50 сылынан точно диир. 50 сылынан 2 көлүөн. 2 көлүөн иһигэр культураҕа сыһыаннаах дьоннор аҕыйыылар дии. Тоҕо мин актерскайга барыахпын тоҕо мин театрга барыахпын, тоҕо мин историк буолуохпун, тоҕо мин ол били гуманитарный специальностька барбаппын диир. То есть гуманитарный специальность буоларыгар эн вот нормальная вот это дии хорошим хорошим специалистом гуманитарий становится в 35 лет. Начинает становиться в 35 лет. Оны аһын бастан билэр түмэс хантан түмүн. Онтон бу мин бэйэм 35 саҕана ааҕан дьэ хаҥайдан историк тыл. Анан күн? Молодой художник 50 лет. 45-50. Вот тут известным становится художник после смерти, да? Цены дорожают на картину после смерти. Он это блин, киһи это Зачем мне вот 20 лет жить в нищете, не кормить свою семью? Если я могу, например, снять себя в ТикТок и сразу, а, да, и сразу становишься знаменитым, сразу богатым. Итини творчество было. Творчество Это новый формат. То дальше ол көрдөххө наоборот культураны бүтэн хаалбат буолла. Атын хайысхаҕа барар буолла. Урут киинэ диэбит курдук. Билин даже бэйэм көрдөххүнэ киинэ диэбиттэр билин ынырык элбэх эдэр киһи эдэр оҕо киинэ диэн баран идея О, мен маны Ох, поехали. Просто вот лайк ага. Лайк, нет, смотри, вот тут я не согласен. Вот скажи, ты дьэ ТикТок устаҕын или Инстаграм устаҕын, да? Хахалар бары куоластааннар, лайк тураллар, хахалар. О, дьулаха көстүннэҕин. Диэн барыны лайк тураллар. Че бары хахалар бары тураллар. Төһө болар лайк? Миллион кыйбат. 100 тысяч туруору. Өйдөнөхтөрүнэ 100 тысяч киһи туруору. Онтон 100 тысяч это что такое? Это За это никто ничего не платит. О, Онтон бұл киһи 1 миллион лайк ылаары хаха буолан бүтэр уонна атын атын омукка өйдөнөрүн курдук. Онтон жахан цифровой среда. Билигин туох баар ити били шок-контент диэги курдук. Дьон бастаан оннукка барыахтара, точно бараллар оннукка. Популярность барыта аан дойду барыта билэр тугунан барыахтара буолла. Онтон дальше бараннар уже бэйэлэрин туһутан көрдөрүөхтэрин баҕар. Этничность Хин биир тахсар кэлэр. Ханна да бүппэт ардыгар. Даже билэр табаарыстардаахпын билин уже түөртэн тахсыбыт уолаттар тоҕо сылларга эдэр сылдьаарыннар аҕабын диэн кыбысталлар этэ. Аҕам хаҥарбаттар хаҥарбаппыттаан диэн кыбыстабыт диэн хаҥарааччылар. Билин мииттэн сүдэ хаалар. Косейин көҕүлэр Туох диэххэ. Мин биир тахсан кэлэр. Хаһан эрэ көмөн кэлиэм, онтукалар, онтукаларын хайыннаран, наоборот, атын омук маны билбэт эбит, маны көрдөрүөххэ диэн ол барыа. Билин этим диэти якутское кино, феномен якутского кино. Атыннык көрөбүн тебе олохпутун атын омуктар курдук буолтах, нууччалар курдук буолтах, англичане, американецтар курдук буолтах. Арыы атыннык көрөбүн. Онтукабытын көрдөрөн дьон интириэһин тардар буолар. Конечно, ол туох буолтах профессионализм олох высший уровень диэн буолбатах. Просто атыннык көрөөһүн диэн дэлби тохтууллар. Онтон он сыһав санахана ориентализм, колониализм Да, но но вовремя туохха наада. Или система онно хитэн ылыан наада. Система полностью баран онно бу маннык хайысхаҕа билэмниир буоллаҕына дальше хайдан барар буолар. А так, конечно, Граҥҥа тураран тиһалыахпын сөп. Хорох киинэлэр ону буолбуттар. Киинэ көрдүм. Натуральный вот ориентализм. Как, вот, как хочет видеть мир, большой мир, вот, малые народы, Ол киинэ наһаа буотах быһыылааҕа. Чисто биир киһи бэйэтин санаатын, бэйэтин историятын оннук көрөн таһаар курдук. Тоже творчество. Бэйэтин тугун туохтурбут. Кө туохтурга дьиҥинэн традиционный туохтуура буолар. Театр иһин уларыйара буолар тосто. Онтон биир ну, юридический олох саха норуотугар именно саха буолар диэн кода культуратын этос ядро культуры ырыыллаах ырыыллыы олоҥхону тойуксун даже холбур булар диэн фабриктар суруйаллар диэн үчүгдүк хаҥарар үчүгдүк уус-ураннаан кэпсиир тойуктуур ыһыах олохайтыыр дьоно олох почет иһэ диэн ол уникальная черта ким билбит такой Сүдү кууллуур, сүдү харар, сүдү ыллыыр, сүдү күдү, сүдү тигэр. Оттон тукултан хайдах диэххэ наада. Биһиги били 90-е бүтэрээһин бараммыт любой омук буола сатаата быһыылаах. Ураты. Билигин ханна хахабыт төннөрө тыйыы дьыл быһыылаах. Хахабыт этэ дии. Тон оһуун устуудуктан ыллахха биир даҕаны нормальный үчүгэй киһи буһа-хоруй кинигэ да туох диэн научнай кинигэ барыта закрытым тахсар да эһи кинигэ суруйаҕыт бile малый тираж библиотеканы институтун тарҕанан хаалар билэр дьоно билэллэр ити туох массовайга билигин эһиги инстаграмҥа тарҕатаһа тиийдэ. Ну, Инстаграмҥа хатыыр дьоннор аҕыйаҕа бэрт пока. Интернетпит связьпит профилга точно ол иһин онно дальше тахарбат ол иһин били мастер диэбитим авторы якутских орнаментов диэн барбааннарбыт лекция баран тарҕатан. Ну, народ культура. Это же народная культура, народное искусство. Народное искусство, да? Народное искусство. Народное искусство не Народное, да. Народное, да. Но не традиционное. Да, народное творчество. Вот, творчество. Да, народная культура. Традиционный вот так вот, да. Традиционный вот так, блин, традиционная культура почти. Почти. Ну, ох, традиционная культура, блин, музей Грэма. Угу. И то тысячная доля, материальная часть. Вот он народную культуру надо. Народный, как он, народный. Он как раз вот инструментальный дьявол. Опять же возвращаемся к уровню, да, мировоззрения. Обыденное, религиозное, научное. Да? Onun тупут батын тогда үчүгдүк хайнары баран. Ол бұрайды угурдарбыт, тимэхтэрбит уолталара билин башы тохтугур яаллар быһылаабыт. Мен көрдөхпүн. Холугура биир туохтаах быһыла билин башы балата. Кем булар? Олор историк мен бу историктер маннык тэҥнээн көрөн маннык ким эрэ буруйбутун буолуо диэн, ну, как исторический факт диэн туох письменные источники, вот каких источник, материальные источники, вот Тутанхамон материальный, уонна устный фольклор. Ону холобур булана, оһуору булана, оһуору оһуор значениетин олоҥхоҕо ханна кэпсэтэр? Чэ, баҕар маннык бэлиэ оҕустум диэн бу хатыр хайыга хаҥалыы Токаннар иһин бит булан Ону не обязательно же Ага, кимире кимире үйрэтэллэр де. Диинен ханна көрбүтүм семантика якутского орнамента кинигэ баар этэ. Брошюра. Ону вот вопрос, ол народ иһигит буоллаҕына, ну, глаз нужен, глаз народ, глаз народа, глаз нужен. Это ну, буолбатах деген. Того билин уларыйан иһит. Уларыйта? Уларыйан холобура ол же уһуорун хаалаала. Ону туга хуолтата уларыйан иһит. Бу маннык тухта маннык тухта билин холобура сүүс сылыннара күн буолуо билин туара остуол уһуора диэн буолла. Туох туохтаан благополучие туара диэн ону манна остуол. Антон ити даже билиҥҥи хахаларга асфальт хахаларыгар били знаки зодиака. Охчут там, хой. Туох раз. Скорпиону да билэр еще. Вот же пример хайтахтын туорханан киир хан киир. Отуну хатытыа хатаан буоллаҕа. Вот это хатытылыктак киирер культура. Урут суох туох буоллахтар этэ. Вот он именно как раз не верит. Тохон он хатыталлар диэн. Оны хаамылаабы актордар хамсатаачы бу культура это. Профессиональная культура как раз. То есть профессиональная культура үөрэммит таһымнаах улахан таһымнаах дьоно механизмны билэр хамсата турар эн бу холус скульптор памятнига турдахына үйэлээх туруохтаах биир технический смысловой нагрузка. А то смысловой нагрузка норуоттан вот этничность опять возвращается. Отон мин туппар наһаа уларыйа хаалбыт. Уларыйахтаахпыт, конечно. Ну, туга уларыйбыт. Оттон албыт мостолы ыһык сиргэ, вот ыһык түһүлгэтэ. Да, да, да. Вот ыһык түһүлгэтэ. Дьиҥнээх ыһык түһүлгэтэ кулуманы хаалан кэлэлэр, олортон түмүрүнэн там үлэстинилер кымыс бупах үлэстинилер уже ыһыкта кэлин туранан хайдылар. Игрищ. Онтон була билигин да хахалар тахара маевка что ли? Походу житті шашлык это не будет, да? Ыһыктыр диэн, ыһыктыр диэн, это ыһыктыр түһүлгэҕэ, бұрын ыскамайкаҕа, маны били алгыс этэр хиттээх, концерт буолар хиттээх, обязательно маннык ураһалар турар буолуохтаахтар, да? Көттүк ити уже олорор буолуо. Аны оту биһи өссө онтон аһара бараннар ыһыктыр киһигэ холобур ал тутмас оҥордулар. Ахта кем бunda ал тутмас. Ал тутмас. Он тутух ыһыктыр сир ыһыктыр диэн болар. Наһаа интеллигенция аллубас баар буолуохтаах. Оттон оҥкун Баар буоллар. Баар. Ону кинигэ ситин. Ким ситин? Ол туһунан биирдэ кэлэн ыйыппыта вопрос миигин туһунан киниттэн кэпсэтэ материалдар метричура. Маны ойуулугун диир. Уонна бана таххана дириннер уонна били кыдьаастырытта общественный кэпсэтэн бандык бандык оҥоробун. Оны тахханар эн буолбатах оннук куһаҕан маннык сымыйа ити оҥорор барыта туох дирин хахаларга туох киитилэр буоллар. Оны кэлэн интернеттен. Тоҕо не киитилэр Тойхана норуокка ал мас диэн баар буолла төбөлөргө. Эйигин тахханар дүппэттэр эбитэ буоллар, дьэ чоҕоро кутталыахтааххын. Бу норуот сүппүт диэн, норуот культурата суох хаалбыт диэн. Ал мас диэн тугуй төбөлөргө ойуулара суох диэн. Аны этэр, оччону ойуулаа диэн, хайдах буолуохтааҕый диэн. Ону ол оҕонньор таххана тугуннык лабаалаах буолуохтаах, буолуохтаах. Туох диэн. Оны вот тут профессиональный культура. Ну, онно туох профессиональный культура диэбиккэ дылы биир киһи кэпсээбит фестивалынан эмиэ махуна. Финляндия дохонно бараньяаннар тугун туттааттар. Ким кэпсээбитэ дуу? Саҥа саҥа кэпсээбитэ күрэхтэһиигэ мас күрэхтэһиигэр аалык мас оҥорбут. Онно финнэрин дөбөтөхтө. Тоҕо маһынан маһын адьатанын мас оҥоробут. А вот кто из них? Биһиги туда дьон или ким? Интеллигент? Вопрос. Ага. Эһиги тоҕо маһы адьатанын мас тутаатыт? Очо тибилин оҥорух абаалар курдук. Аллара дойдуга барса. Ту, эмиэ даҕаны эппетэ тоҕо маһы адьатанын биһи мас оҥоруохтаахпыт диэн. Мас баар да, бу турар үчүгэй бати билбит кэнтэн баран мас оҥоруох. Сурнуур үчүгэй. Аны биһи туппут биһи өйдөбүтүнэн аан мас оҥорор мифическэй туох оҥорор. Эмиэ даҕаны хайдах маһы тимирэн оҥорор абаһы маһы бетонунан хайдах ылыахын буорунан. Ханна чурчу били тимир таас балаҕан Ханна биир киһи бетонунан балаҕан оҥоруллар. Да? Таас таас балаҕан туран көрөр. Оны хайдах хайдах таас балаҕан алара бетоннар киһи ыллахта дейт. Почему ломая дерево, делает дерево? Мировое дерево. Эмиэ двоякий вопрос. Эмиэ даҕаны, эмиэ даҕаны хайда Тоҕо диэххинэ биһиги били мин эн мин бу биһини буктурна аан докумас диэн тугун бар буолар, өйгө хараҥаҕа бар буолар. Онтон буола бу телефоҥҥа иитиллибит оҕолору холобур тутан көрүөхтэрин сыаналастар. Вот биһи бар тутан көрдөхпүт билэбит кыллаа. Тутан вообще по материалу. Оннук туохка Аны киһини ыһыктыыр аллык мастан киллэ бархаска диһэллэр, Инстаграм диэн тарҕаһаллар. Ким даҕаны куттаабыт. Сакральное смысловое значение того курдук буолар. Бары барына ыһык хайдыллар, үҥкүүлүүллэр, аһыыллар. Бу отут хаамай дьиктитэ диэн соһуйарым диэн алтан эргэ көрсүлэринэн ысталлар. Энергия ылабыт дииллэр. Отулуннар? Уу, ыллынна. Тоҕо традиция үөскээн тоҕо албыт масканы кыннатта? Тоҕо албыт маска кэлэн бэлэх уурбаттар? Холобура, алта эргэ кэлэн кумус кыталлар. Отут алтан эргин, алтан эргин диэн туох буолар? Ол туох барбат Алтан эргин биир олоҥхо баар. Алтан эргин маннык били мин санаабар били маннык хабыччаҥа эргин ол хабыччаҥа мас ол. Ону мин ырыҥын айдаха халын тыгын көмүс курдук ким образно. Тоҕонун тиэк көрдөхпүнэ аха. Өссө туунан быраттыыр кава кава мусульман таарынан бырааттыыр кимнээх порох дьоннор кэлэн истаатылар таарынан тоннуттун интириһим айылты. Биһи аэропортка эргели оҥорбуппутугар бүтүн кэннэ хараас хасыҥы сүтүнүгэр кэлэннэр алаадьы бырааттаабыттар куҥу сыспыттар ийэтэ. Ону охрана аэропорт охраната буолла. Гэнээдиэ ол иһин кэлэ-кэлэ түһэ-түһэ аһаталлар тутуу традиция тардыһаатын. Онтон бабай аспыт. Урут хавайбалар киирэн киирэн оҥхойдууда үс хатыҥа бара бара бэтэрээ туран гэ улуһу дэһэтиллэн лэмити сылбаҕын турарын бэйэни дьонтон аэропорттар бэйэлэрэ эмиэ тулсулардан билбээнэ хидьол болохата. Интириэһинэй баар эмиэ как бы территория охраняемая, но киһи киирэр эмиэ наада. Культурный объект. Культурный объект. Ону хайыыбыт дии. Аны ити охраняемая зонаҕа туруорар культурный объектар хөп тус үйэн. Вот безопасность безопасность. Биир өттүн безопасность. Ну, атын өттүнэн ким даҕаны адьытаһа таабат, үс хатыҥҥа турар спокойно. Киһи бөҕөтө сылдьар, ким даҕаны адьытаһа таабат. Мен отурдаата бу логистикын тустук чапчарас так вообще Дьокуускайга манна кэлэн барасың, үс хатан кэлэн Барсы давай поехали. Вот, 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 вот культовое обрядовое место современных якутов. О, манна буолуохтаах. Онтон биир товарный переживание антрополог историк кими диир. Тоҕо бу Дьокуускай, Дьокуускай типичный советский город на сваях. Все, барыта олбуор буолбут Тут почему везде вот изгороди стоят? Ону буоллаҕына үс хатыҥ этин киирбиттэр барытын оннук буолла. Астынык вот я так себе представлял. Вот Якутию я себе вот так представлял. Астынык барбыта. Вот ну вот историктер поколение барбыта. Хакасияда дьылар, Бакантана дьылар как раз вот как раз вот хакастар, хакас культурата куоратка куорат тугугар олоҕор хайдах адаптацияланар диэн үөрэтэр. Онон этэр вот хака культурата куорат тугугар ну, городской среде маннык адаптацияланар. Тоехана хахаларын буоллаҕына билиҥҥи хахаларын тоҕо үйэҕин булбатах просто как маркер асфальтовый якуты диэн асфальт сахалар ыһыктыыларыгар маннык культовое место бар буолуохтаах, парковка бар буолуохтаах. Фу, туох били барыта был буолбаат бачыыккын киирэн. Маҕан хааппыкка ылыспаппын. Тоехана били был был барыта Өссө ардахтар үстэхпахый билиҥҥи хахалы ыһыахха ардахтарга саттарынан куһаҕан диибин. Оннук диэн баар буолбута ардахтар. Ардахтар ол куһаҕан. Наоборот буолла. Наоборот, биир о ардах о Биир дьыл буолла. Биир билет дии. Оннук буолар этэ. Оннук диинте Денис Прокопьевич это хаартыска былыргы гравюра ыһыахтыыр ураһа иһигэр туох эр дьон олороллор кумустаах ону көрдөххө кумуһун бэйэтин диэки кутатты билигин биһи маннык кутатты бэйэтин диэки кутар уонна явно уотун уотун умуллуохтаах диэн уотун уотун буруо тахсыахтаах биһи көрдөхпүнэ оннук этэ аһатааһын диэн туохтун оҥордо буруо тахсар диэн билигин уотун улаан уу туох аһатаммата диэн оттон тустан аһаталлар. Ыт таһыта. Ыт буруо тахсыахтаах. Үөһэ буруо эрэ тахсар, уотун үөһэ тахсыбат. Киниэхэ эллэһиэҕэ ханна таһыттым ээ. Ким Боотур бастыгыһыгар үнтэр кыырын бараннар уураһайыгар. Сыаллар онтон буоллаҕына тоҕус халлааны барытын аһыллаллар. Ол кэнтэн дьалкы сылар. Эй, разве? Первый класс. Первый класс. Кыдьыктааннаах үөтү Биһиэхэ билигин оннук наһаа түргэн эбит Особенно часто программа бу алгысчыт программаттан хаалан эрэр. Ол бүтүдүнэ туолан тылы тихтэх тойбут. Ол тойбут тылы тергер бириме хаалбата, ол типа хыйан уже был. Эй, кырдьык, оччоҕуна биһиги наһаа тойон диэки охтаабыт. Вот, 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 смотри, как раз вместе. Үс туохтаах таһымнаах диэххэ да, уровеннаах. Таһым, таһымнаах. Бастакы таһымна буоллаҕына бу үс таһым буолар. Республиканскай ыһыах. Хас тыһыынча киһи кэлэр Онтон чоҕойга дэнэ, так түһүлгэҕэ киһи үс ханан сүүстэн тахсан киһи. Хабыллар киһи аҥаара барыта кэлэн Куорат манна куус кылан. Куорат куус кылан. Ну. Куорат пробка. Вот, государственный праздник. Аҥаара пробка, аҥаара Отон бастаһаллар дии. Атастаһаллар. Онтон буоллаҕына иккис туга улуус ыһыаҕа. Эмиэ онно дьэ ол Ил Дархан улууска баран туохтуур, ыалдьыттыыр. Улахан ыалдьыт буолар, Ил Түмэн депутаттара баран дьонун манна дьахыйдар, тыл этэллэр. Онтон нэһилиэк ыһыаҕа буолар. Нэһилиэк ыһыаҕа аҕыйах киһи диир. Онтон дьэ үс тугугар буоллаҕына аймах ыһыаҕа. Бу холобур олоҥхоҕо этэллэр уйулууларыгар бу аҕа уус аймахтар, ийэ уус олох баайдар буолар тоҕус сыл быһа тохтообокко ыһыктыыр туохтух диэн үчүгэй этэллэр ини. Тимин хаамах билим диэн 9 сылы быһа ыһыктыыллар диэн. 9 сайын быһа ыһыктыыллар тохтообокко. Бу холобур бу биһи бу дьон билиммитигэр 2 жыл буолла ыһыктаабакпыт. Көрүп уже көстүн да куһаҕан олорбут натуральный да А так ол олоҥхо билими 9 сыл тохтообокко ыһыктыыллар. Ону аймахтар ыһыктыыларыгар вот бастакы вопрос. Ханна дьиҥнээх ыһыах буолар? Бу республика ыһыаҕа дуу, Туймаадаҕа? Туймаада ыһыаҕа дьиҥнээх ыһыах дуу? Улуус ыһыаҕа дьиҥнээх ыһыах дуу или аймахтар ыһыахтара дьиҥнээх ыһыах? Дьиҥнээх ыһыах диэн буолуо, барыта дьиҥнээх бытахтар. Ох, она не традиция, не современности, не а именно билим анык бу өбүгэлэрбит өттүттэн. Аймах ыһыаҕа буолар. Торихан аймах ыһыаҕын алгыһы ким этэбит? Тоҕо хаамы хаастаах хаамы эдьиий буллун, абаҕа буллун, хаамы хаастаахтарын хаамай хаастаах аймаххар хаамай убаастанар улахан кырдьаҕас киһиҥ өбүгэлэригэр чугас турар. Аҥаартаан как бы чувствуйдыр. Кини эппитэ өбүгэлэргэр түргэнник тиийэр. Өлүн киниэхэ билим хотя хатаҕатан да иһин хотя бы оҥорбут аймахтарын кэлбит. Көрүй? Оннук традиционный традиционный дьиҥнээх дьиҥнээх традиционный аймахтарга аны бу аймахтары хас сыл буолла бу аймахтары ыһыахтаабатахтара диэн аҕайык Дьэ тахсан дьон өйдүүбүн. Да вот олоҥхо ыһыаҕа олоҥхоҕо бу аймахтар бу биис уус 9 сыл быһа тохтообокко ыһыахтыыллар диэн. Барыта оҕо төрүүр, ыал буолаллар, ынах төрүүр, ким да өлбөт, ким да ыалдьыбат, ким да үһүппэт, от үүнэр, быйаҥ дьыл Махтанар элбэх Махтанар элбэх буолар. Онтон государственный олоҥхо ыһыаҕа, Туймаада ыһыаҕа, улуус ыһыаҕа это уже Аһарбайга за счет федерального бюджета или республиканского бюджета. Республиканский бюджет. Республиканский бюджет. Улахан глобальный мероприятие было. Ону барыта дьигинэн, по идее, культура ырыа иһиэхтээх. Вот көрөрө, аны ол культура диибит. Ол культураны ыһыаҕын Туймаада ыһыаҕа тоҕо наадалый? Туймаада Туймаада ыһыаҕа, улуус ыһыаҕа это вот гражданская идентичность. Вот плавно көттөһөн аҕа. Хайдан иһиэхтээх. Ол хайдан иһиэхтээх киһи бу хахалын дэнэригэр вот как раз вот политическая позициятыгар көмөлөнөн буолуох. Ону буолуох. Так что это. Оччоҕуна ыһыкка тиһикпин дии куорат. Куорат ыһыаҕын наһаа ярмарка курдук буолан хаалбыт. Наһаа рыночный топпут. Дьон барыта онно эрэ өйдөөбүт. Ол иһин улаханнык өйдөөбүт. Дьон ыһыкталлар. Улаханнык туохтааҕар. Ыччыйыппыт быһалаах Ата, эрдэ кэлэн үөрэнэн баран кэлэн баран Оттон эн сичина Малыгына Хорчуппут иккиси киирэн Ол би алгыс сылынааҕы норуокун кытта вот именно народ ол били государственный суол эмиэ государственный. Вот, наһаа оны билиҥҥи ыһыах наһаа түргэн дьон Били Аны туохтан туохтан соһуйдубут. Биһигини биир тэрилтэ туһунан түһүгүтүгэр. Ону барда ыалдьыттыын. Аны тохтоо, тохтоно вис эмэн үлэлээбэккин барбыттан. Ыһыахпын булуохтаахпын. Ыһыахха любой любой түһүлгэҕэ киирэҥҥин остуолга баран кэпсэтэн дьону кытта билсэн Ол билигин биһиэнэ оннук ол биһиэнэ бу ким эрэ Саха нефтегаз водоканал биһи территория. Государственный, государственный, государственный. Знай собака свое место не Ыһыах утута чоно бүтэ аҕалан микро тугу. Национальный клуб. Курултайга Чингисхан Курултайга эми бу киинен Чингисхан килеметр умяна. Хайна үүннэн айылында үйдүхтери. Чингисхан тахсан дьэ хайдах бу дьүскилэри Оо, дьигинэн Ил Дархан туһугар киириэххэ була диэхэ төрөтөрүттэ тылбыт аны простой соҕус. Бу эксперимент курдук Биһиэнэ түбүлэ туппут түтүөтэһэтибит. Тойотторбут туохтан итэҕэлбиттэн үөһэ курдук буолан тахсан тойон кэлэринэн ыһыах буолар этэ. Хойутаата диэн кэтэһэн буолан ону улуктаахпын итэҕэл онтон тойон буолар. По идее, тойон хойутаатаҕына бэйэтин буруйа. Министерство культуры подумала бы это Отоннук диэххэ наада. А ты не дери, министр Ыһыах главное саха омук тугу булла итэҕэлин тугу хаан көрдүүлээх тойон хойутаатаҕына хойутуур кини ол обязательно алгыска баар буолуохтаах эн хайдаргар тугу эрэ таһаарыахтаах буоллаҕыт. Искусство биир көрүҥ. Билигин традиционнай туруга эстэххинэ, конечно, куттарабыт. Шаг вперед оҥоруохха наада эбэтэр шаг назад оҥоруохха наада. Но ону шаг вперед оҥорорго эн уруккуну билиэхтээх. Биһи уруккуну умнан баран хаһыттан айаатыбыт. Ол холобура ол же билиҥҥи туохпут быыстапкаларбытын, тут үлэлэрбитин уже наперед тутуттахпыт. Да. А, оччоҕуна холобур цифровой среда киирбит искусство туга? Чэ, оҥоһук диэх. Таһаар айымньы диэх Цифровой среда киирдэҕинэ бүгүн ол сыдахтыл күнүгэр актуальное состояние Бүтэрэ Опошление получается. Оннук курдук буолар. Билигин билигин улахан оҥоруохха Театр билигин театр иһин биир хаалыа. Хаһан да бүппэтэх хас да тыһыынча Үтэһэ бу бу хотору хотору театр бүттэ бүттэ театр буолар диэн. Киинэ бүтэн эрэр холуга. Билигин холбура киинэ почти элитарнай курдук буолан хаалла. Россия үрдүнэн кинотеатр олох ужас гына дьон кинотеатрга сылдьыбат. Биһиэхэ сылдьаллар аҕай. Ito кыһын тымныы буолар. Киинэҕэ бар. Хайын кумаара. Хайын кумаара да. Күн тымныыта диэн. Ол иһин хайдарайбыта киинэни. Айылҕа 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 күүһэ көмөтүм. Ону театр механабы большой бүтүү арыы уларыйар буолла. Уонна элбэх булар буолла. Мин олоҥхо театрыгар кыыс дибилиэхтин билэһин. Төрүттүк. Эн ивар мутар. Оны мен хаама астым дьон реакцияны көрдүм они. Как история көрө мен бартым. Ну, хаамай тохтурун били олоҥхо бухатыра да калды. Бары улучу правила. Ким дигини дэбэт бары идеальный образ, идеал Хахамында булуктар диэн. Онтон били абааһы буолтарга халынды. Или артистар күүстээхтэр эбит дуу, или абааһы халынныгын асыттыбыт, или билимнээн дискотекаҕа киирэлэрбит уолаттар. Оду олох просто зал барыта ха-ха-ха-ха күлэ олорор. Онон Бастаан хайын эсэрдэр бу наоборот эн бу бухатыыры өйүөхтээхпин баар. Онтон абааһы буолтар тоҕо күлэҕин, үөрэҕин таһанаамын диэн. Онтон буолан как театрын актуальнай билэрбэт именно били бэйэтин норуот өйдөөбүт бу абааһыларынан абааһы оннук булуттар тутталларынан бу кими күлүүнэн ыларбыттар. Ну ими хахалары. Кэлин даҕаны өйдүүр буоллаат. Ол юморын, сатирын уонна юморын актуальнай буолтаах по идее. Ол ата ол абааһыларын сатирата мне как раз юмора өйдүбэт буолла. Ол ата мен ханаабытым а надо смотреть глубже. Героизация герой буоллаат. Ну, туох диэх бастаан даҕаны хараҕа хомун олорор буолла. Так ол Абааһы турбуоттар бэйэтэ да, уонна били солсорун буолар буоллара киһи бэйэтэ барара туотай кииримин ыытыам эрэ дьэ маннык маннык кэтэс диэн баран киирэн сүбэргээжэ курбуоһун Ол билэр. Диэн театр үчүгэй диэн эмоция биэрэр. Искусство барыта эмоция биэрэр. Ити би бастаан кэпсэтэрбит курдук киһи киһиттэн ылар буоллаат. Театрын живой буоллаат киһи холобура бүгүн маннык оонньуур хассын настроение атын атын оонньуур атын атын эмоциялар буоллаат. Киинэ запечатленные эмоции буоллаат. Бүтүн уларыйбат. Инстаграм ол иһин үчүгэй буолла. Бу хит билиҥҥи эмоция. Ону холобура күүстэ да көрдүм биир ол же эмоцияны бүтэ Онтон киинэ холобура тугун выделение буолар. Дистире. Ну, раньше люди сходили с ума из-за отсутствия информации, а сейчас люди сходят ума, с ума из-за обилия информации. Переизбыток. Переизбыток. Он искусство кыйын да? Традиционный, нет, вру, этнический, этнокультурный компонент искусства, вот этот хаос, шум информационный кыйды. Аны туохха түбэһэр буоллаҕына биир нишевой буолар. Кыйбат ниша буолан хаатын сөп. Холобура Оччоҕуна искусствон хайп буолуохтаах. Хайп. Голова банка. Типа оннук курдук. Бу искусство бар эбит городской хана современный искусство диэн кэлбэккэ көрбүтэ Инстаграм туохтарга Гуглга. Угугуну булла это. Манна кэлэн тураатын кытта Паша үөҕээнин кытта Гуглга бу кимий диэн хасырааһын бардаҕа дии. Ну, антон уже искусство уже правильно. Да, уже хайдыы бардаҕа. Төһө даҕаны кусаан диэбитин иһин биир хайдыы бара турар. Мин кыра вот табаарыстарым художниктары көрсүм как раз аҕай киһи ханалыта билигин кэскиллээх. Тоҕо? Культурата норуоту булар уже То есть она искусство хахана континентальный народ минимум. Только за счет искусства. Бу топка билин компьютернай топка бар оонньуу оҥорор уол тута тэрилтэ барыта үөскээтэ аны мировой уровеннаахтар. Это уже мировой уровень. Уже мировой уровеннаахтар. Но кинилэр западный тылы использовать тутат. Атын киһи культуратын үлэлииллэр. Ол холобура кинилэр биир тылынан уларыйа охторун саха культуратын туохтуубут диэннэр. Да, доктор, Бары иностранные индейцев майя диэн оонньуулар да. Ити туппат биһиэхэ зума. А, да. Ити бала туохтар шариктары тыылы. Ити туох эрэ үтэ албыт омук культурата этэ. Холобура Хахалы диэн туу туохтаатахха онньутун тиһиннин булаана хим биир ойуут. Антуражкын ылыналлар дьон. Биһи искусство тэми оннук буолуохтаахпыт наада. Мин оннукка диэн киирдим. Сүүрбэччэ сыл үлэлээн баран европейскай буолуом Бу бэйэм туохпун этническэй туохпун киллэрдэхпинэ үчүгэй буоллаҕына дьон барыта ылыныа. Те кого феномен даши нам да кофте, аан дойдуга аатырда. Ну, традиционный бурятский, монгольский туох. Но качество үчүгэй, интэриэһинэй. Биһи тоҕо оннук күмэппитий? Мин алар хахан урута кэскиллээх, культурата кэскиллээх, то как раз бу континентальный мировой рынок как раз вот цифровой технология. Эн хайдахтааны цифровой цифра куһаҕан бу маннык хаханы буккуйар, хаханы урутаан дьалкытар диэн мнение бар. Я уважаю ваше ошибочное мнение, да? Ол гынан баран туох как раз инструмент буолуо. Хаханы бута. Инструмент буолла. Уже был. Хатыгыт, кыйыбыт, как раз не просто были качественные материалы, да, а именно туох диэн буолуохтаах, достоверные, оригинальные мнения, достоверные туох туох диэтэ музейный экспонат не оригинал, у нас туох диэн понятие достоверный диэн, да, дьиҥнээх дьиҥнээх материал, дьиҥ дьиҥнээх баар хүтэлик хүппэт диэн туох баар буолта смысловой нагрузка буолбат. А так он тупта ол эмоция диэн этибит те бу искусство ким хаманнан охсоҕуна тугу таарааһын эмоция оҥорта киһини тарыйыахтаах или куһаҕан эмоциялыахтаах или үчүгэй эмоциялыахтаах таахсыахтаах эмоция бар уһук буоллаҕына искусство хараматах диэн хараматах диэн или үөҕүөхтээхтэр или үөҕүөхтээхтэр диэн курдук. Туох холобура бу цифровой тугунан туохтаатахха ити кыргыттар тип проектара эллэ говорящие со звездами. Хака эргэр дьахтар интерес тартыр. Эмиэ даҕаны пародирование диэбит курдук үтүктээх омуктары үтүктээһин, но биир хахалыы тыыннаах бардаҕа. Отон холур хака эргэр маннык айфон оҥороллор вопрос тугар хаганайын баран искусство түгэр история көрдөххүнэ искусство баар буолар түгэнигэр ол аата эн экономикаҥ үчүгэй дьылах буолуохтаах, политическай ситуацияҥ үчүгэй буолуохтаах, государственная структура үчүгэй үлэлиэхтээх, искусство Онтон буолбатах, по идее. Хаамай көрдөххө, хаамай искусство хайдар кэмэ революция. Вот государство. Хаос. Ну нет, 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 нет. Тупо спасение в искусстве буолла. Туохпун көрдөрөммүн бу маннык буолла диэн хайдах-хайдан баран дьон санаата Оттон древний гректер просто. Вы билиэҕит да? Мин древний гректер кэпсэтэн кэпсэт. Эллинистическая культура, древние греки, это же создано в 50 лет господства Афины над другими полисами. Все, остальное хаос бириметигэр тухтуһуо. Ну как тухтуһуох там, отдельно там местечковые культуры. Фу, ол бириэмэ хаос бириэмэтигэр иин раз атын поиска барар. Искусство, он же абстракция есть. А, да. Театр как таковой, как пантомима. Да. Это пантомима, основа театра. Тут трагедия, комедия. Ну, только пантомима. Миджа тахсандар. Он уже упадок. Он тыл тахсандар, аны искусствоға атын хайысқалар эмиэ онно үөскүүллэр. Живописька даҕаны, скульптура даҕаны, обобщенный туох былыргыга төннөбүт диэн аны идэлээччилэр оҥортон киирэн баран. Средневековьены Ренессанс. А что, ну, блин, вот цифровой среда как раз хаос был. Плюрализм мнений, ну, нормально. Искусство надо бар. Дьиҥнээх искусство. Тахсан иһэр. Перформансы всякие разные. Онтон традиционный буолан хаалыыра. Туһаны кристаллизация барар. Ну, вот тепке, вот, вот, сөп сөп. Оннук үскүлэ диэххэ билигин. Ол кристаллизацияланарыгар, ол кристаллизацияланаларыгар цифровой средаҕа как раз саха буоланнар кристаллизациялаахтар. Вот, вот это вопрос философский. Хайдах ол культура билиҥҥи бириэмэҕэ да вот хайдах искусство цифровой средаҕа киирэн саха культурата буоларый диэн туох таайыахтаахпыт, булуохтаахпыт, механизмнары оҥоруохтаахпыт. Онно явно государство кыттар кыттар кыаҕа тоҕо хайдах Биркэстэбэ. Биркэстээх.